Ambai jeng sok kata buk starting point no. Ozaga kabang ma sini tuidul nairok naikul nairok jonglai beyo. Kai sini bike rally starting na ningka. Oh asram bari jeng kamu? Oh Baijal bari. Baijal bari ni school mato sung asulai jata buk. Oro tong bayu sini okara karon di bobo teknologi nan bayu pijak bono belekena hambai esa hambai jeta hambai jotono bagre fainai jotono na hambai tai nai tonai rokno ba hambai tebo borok silogiri tong manu hangkai sikla taza rok ba hangji phaimanu khapur moi yang rogo nai manu bodot to tini login na phane rok belai kena bang baik rok bo dokter kutumui tongo buwa gralon logo ti praja pathantawo citizenship amendment act ni against ojaga tini jotno kutum lajak tebo baik phai tongo am bagai sang nasing lai tongkhung je thanchani boyar jotoni sagono nangi tongo abon bagai pipeline hambai baik deliwo kabang borok khaduli boduli chawi je tongnai rok nongni kosto magna thanglia magna thanggalak magna ta thangtung thancha nginyo tongthung okay kini bahaino tabuk je phaino musungnai rok norok jotono school ground rok phaimano haibidi norokno lamsogo belai kena hambai